Herkese merhaba. Bugün sizlere bal kabağı tarifi vereceğim. Bunun için malzemelerim: 1 kilo bal kabağım var burada. 1,5 kilo toz şeker, yarım çay bardağı suyum var. Üzerini süslemek için ceviz, şöyle geniş çay ayvan, bir tencerem var. Şimdi öncelikle kabaklarımı temizledim. Kabuklarını soydum, yıkadım. Şimdi doğrayacağım ve yapımına başlıyoruz. Kabaklarımı doğradım. Şekerlerini şöyle üzerine gezdiriyorum. Bu arada siz dilerseniz bir gece şekere yatırırsanız zaten suyunu salacaktır ve su koymanıza gerek yok. Ben şimdi yatırmayacağım, şimdi direkt pişireceğim için yarım çay bardağı su ekledim ve bir 15-20 dakika pişirmeye bırakıyorum. Şöyle kabaklarım kaynamaya başladı. 20 dakika ateşte pişireceğim. Daha sonra bir 15-20 dakikada fırında pişireceğim suyla beraber, üstü yanmasın diye. Kapağını kapatıyorum ve 20 dakika pişirmeye bırakıyorum. Kabaklarım pişti. Borcama boşalttım. 200 derece ısıttığım fırına vereceğim. 20 dakikada fırında pişireceğim. Bu arada bu mevsimde bolca her yerde bulabilirsiniz. Sonbaharda çıkar bal kabağı. Çok da faydalı bir sebzedir. Bol miktarda A vitamini içerir. Cilde, saç dökülmelerine karşı, göze çok faydalıdır. Şimdi fırına veriyoruz. Tatlım hazır. Cevizle servis ettim ben. Dilerseniz siz Hindistan ceviziyle servis edebilirsiniz. Herkese afiyet bal şeker olsun.